mae bargyfreithiwr yr erlyniad di newid. Rwy'n meddwl bod chi'n gwybod. Ti'n dod neb wrtha i. Rwy'n ni'n nabod fo neu hi. Dim syniad. Karen. Stalwm. Sut oedd ti? Ac wrth i'r achos yma fynd rhagddo, bydd yr erlyniad yn cyflwyno tystiolaeth fydd yn profi bod Garmon Ellis yn euog o ymosodar a llyfruddio i lusfab, Sean Smith. Dwi erioed di curo Anna. O pa mae hi'n honni'n wahanol ta? Do'n i'm. Ond dwi erioed di curo hi. Gan eisiau ddim lladd Sean chwaith. Dwi eisiau chi wbod bod chi'n amddiffyn monster. Sorry. Cofn o'n curo fi fyd. Hyn ast glwyddog di einir piw. Pwy soniodd am einir piw?